Орбита эйкакшонь оймсемань кужось васты Геннадий Аверкинэнь лемс ютавтовиця футболонь комськавтовоце пелькстамонь налксицятнень. Вастовомань прявт путовкстнэ, футболонтень мелень кастома, васняяк 2018 иень масторлангонь чемпионатонтень анокстамонь лувсо, шумбрачинь витема ды Аверкиндэ свалшкань ледстнема. Пелькстамось ютавтови 1986 иестэ саезь. Эрьва кизна сонзэ пурныть налксицянть малавиксэнзэ ды ялганзо. Школанзо кончизь пек вадрясто. Школадо мейле саизь армияв. Армиясо служить 2 года, 2 года. Сась кавто месяц эрясь велесэ и тусь Владивостоку, Хабаровск край, Порт Ванинав. Косо налксесь за Хабаровский СКА. Тоже не каждый понге, но сонзэ выбрали из единственных, что пек вадряс налксесь и саизь тоже налксеме. И Данин тосо налксесь, до этого школасо за кожаный мяч налксесь. Юрий Дадаев Аверкинэнь марто налксесь «Чайка» Сурвелень командасо республикань ды буень пелькстамотнесэ. Зярыя иеде теде икеле сон пурнась тейсь Сурвеле команда, конань марто ардтни ламо пелькстамос ды сайни таркат. Эрьва чистэ велень эйкакштне ды од ломантне пуромить футболонь паксяс оскань пансеме. Геннадий Аверкин лемсэ футболонь пелькстамонь анокстамонтень сынь максыть ламо вийть. Ансяк изнямс арсить весе командатне. Пси пертьпельксэнть лангс апак вано Аверкинэнь лемс пелькстамонтень састь кото командат. Сараношсто, Кочкуровань буестэ, Орбита эйкакшонь оймсемань кужосто ды лия таркасто. Ламот састь васенцеде. Сынст ютксо Отяжеле командань эрзянь од цёратнеяк, конат мельспаросо налксить эрьва кодамо пелькстамосо. Минь вот вана сейчас она ульнесь пек умок турнир покш Елховкасо. Вот. Тосо минь тоже выставляли команда, саинек омбоце место. Турнир ютась 3 месяца, и самый затяжной. Вот ардтнинек. Спонсор мы, конечно, арась, минь складываемся, цёрабайтне. Вот, кить работать, кить стене. Вот. Истя жо подтягиваем молодежь, конатне эштё школасо тонавтнить. Вот. Как бы, чтобы футбол не улезе, потому что если как бы если тренер как арась. Стака чи ули, минек Отяжеле велесэ поля арась футбольной и сави арднемс Козловкав налксеме. Те как бы васов Отяжелестэ. Ну, машинасо как бы ардтнетяно. Улель бы поля эсенек. Истя же может быть и турнир бы теевлинек. Минсь бы лия команда тердевлинек. А ну поля арась и ардтнетяно лия велев налксеме. Весе налксематнень ютавтомадо мейле васенце тарканть саизе Сараношонь Барс командась. Кона 2-0 счётонть марто финалсо изнизе Саранскоень Маяконть. Колмоце таркасо Отяжелесь. Те мельстуиця футболонь пелькстамонть эйсэ паро мельсэ налксинек миньгак. Александр Данильчев, Александр Мажанов, Кулят.